Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang tepat salam sè nomor 2 yang salam ghighir. Termasuk sèra bârâ'. Terus, suara bârâ'. Salah. Padahal kiai mengulang-ulang salam mènangka ngèrèng apa Rasul kana idza atal qauma fasallama wa sallama tsalatsa. Rasul ghimèn manabi rabu orèng bânnya' selalu morok salam sampè' dua kali. Barangkali sahabat padâ bân tarètan suara bârâ' bânnya' sè ta' nyambhi. Ngèrèng niat jiwa dâ' lampana Rasul tadâ' laèn nyoba syafaat beliau. Moga-moga barokah salam sami-sami ngèrèng beliau ka sowarga. Amin. Allahumma amin. Ngèrèng dhâddhi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tèngal-tèngalè pagghellâ' sareng Al-Fakir, shalawat nèmaos sareng pimpinan hadrah, bânnya' sè ta' arobi. Sengka. Apa-napa mè' sengka, ta' tao faidana, ta' onèng ghunana. Makè èbâlâna bhender kaulâ. Inna min asbabi sa'ati rizqi. Tarètan suara bârâ', mon terro lekkas soghi, terro ta' terro soghi? Hadis nyambi, terro ta' terro soghi? Alako. Alako. Bânnè lako malolo, mon lako masoghi orèng sè bânnya' lakona soghi tadâ'. Bânnè. Di samping alako, pasemma' ka Allah Subhanahu. Conto, ibu sè ampon bubar pemain Al-Banjari, tabrak. Sè bânnya' pèssè, ponapa sè naputor, bungkuk, ajeng-bujeng, ponapa sè naghumè? Sè ghumè sè larang. Mangkana, Kanjeng Nabi adhâbu, ulama èsoson kalimat-kalimat laèn, mon terro lekkas soghi, sukses, sè atanè, sè nyarè jhuko', barokah, manfaat, nomor sèttong, pabânnya' maos shalawat. Ternyata ghellâ' ta' karo manjeng, bâ' bisa kan? Anu, lè kosong, jadi makin nabu. Bujeng-bujeng bersih, iseng nabu sekali. Bikin libur, bikin bisa, bikin kompak, ngiseng ta'. Negara apa berarti seneng ka shalawat. Oke, ngucap boleh. Nomor 2. Nomor 2, èkasoghi barokah. Pabânnya' maos istighfar. Astagfirullahaladzim, nèka palèng bânnya' istighfar, bânnya' istighfar. Nomor 3, istiqomah asholat sunnah, kèng nambâi dhâbu Kè Mahfud ibu. Kong-langkong kol 3 malem, sholat tahajud. Dâteng suara kol 3, jâgâ ta' jâgâ? Jâgâ bhidhu kemmè. Èterrossaghi istinja. Akèla pas soccè, awudu, sholat tahajud sempatkan. Tello', harmonis, istiqamah, istighfar, sholawat, bân sholat sunnah. Insyaallah bânnè korang sè èdhâ'âr, bânnè korang sè adhâ'âr. Bânnya' rejekkè. Ola tim para kiai. Asari iri, sè kotor kalau tasbih. Tapè mobil apa obâ? Kabânnya'an. Apa-apa? Semma' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemata bisa alako, amin Allahumma. Shalawat lastarè, mangkèn dhân kaulâ nambâ'âna istighfar. Madhupok Allah, moghâ-moghâ dhâbu sè ghellâ' Bala, musibah, macam-macam bâlâi, jhâu, langkong dâri Dhisa Buara, bân sakètara, langkong umat Islam. Amin. Allahumma amin. Fa khusyu'. Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè mellèng. Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè mellèng. Asal. Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè mellèng. Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè mellèng. Ya Allah, ya Rabbi, ya Allah, Pangèran kaulâ Nabbhi Muhammad, Nabbhi kaulâ, Nabbhi kaulâ sè rabu mangkèn, ya Allah, la-pèla' sadhâjâ pajhâuwaghi dâri virus corona. Amin, Allahumma. Pamaso'aghi ka sowarghâna. Amin, Allahumma. Pajhâuwaghi dâri apoy naraka. Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè mellèng. Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè Bhumè ngolok sabbhân arè, rètan juwara, rè-nyarèrè, rè-nyarèrè. Ana' Adam jhâ' terlalu bhunga, bhâkal ècellèttaghi ka dâlem tana. Rètan juwara jhâ' terlalu bhunga, bhâkal èpendhem ka dâlem tana. Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè mellèng. Pamaso' berkata, Astaghfirullahal azim, sapora'aghi abdhina sè mellèng. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Padâ saè sadhâjâ nèka. Padâ sehat sadhâjâ nèka. Pagghun ajuko nèka. Nèka cuma berkasè lakon nèka. Subhanallah, alhamdulillah. Al-Qaim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Izinkan Al-Fakir majeng. Proses takbur. Apa toju' bangkong nyala. Ajeng saos, saos, saos niki. lesso kan. Bângkong èpèkè. Ya ayyuhalladzina amanu, he orèng sè iman ka Allah, dhâbuna Allah, ittaqullah, takodi bi' Allah, haqqa tuqatih. Bânnya'-bânnya' efek ka sekolah besok. Aman lah. Coba ubah, efeknya dikurangi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ittaqullah, takodi bi' Allah, haqqa tuqatih, kalabân ongko-ongko tako'. Wa la tamutunna, jhâ' sèdhâ bâ'na kabbhi, illa wa antum muslimun, kecuali ngèbâ iman bân Islam. Amin, Allahumma. Inna dina indallahil Islam. Aghâma sè paju dâ' Allah namong aghâma Islam. Wa man yabtaghi ghairal Islami dina falan yuqbala minhu. Sapa-sapa nyarè salaèn Islam, aghâmana bi' Allah ètolak. Paham iki? Aghâma, jhâ' porop pes, jhâ' porop sari, jhâ' porop bun. Jhâman mangkèn Islam èporop bun. Alhamdulillah, tarètan. Asokkor, ghârèng sareng-sareng. Alhamdulillah. Islam sangat berkembang. È ka'dimma? Eropa. Negara Eropa. Eropa mangkèn, ya. Taon 2000, èpon pangamat Muslim, Eropa Kristen 85 persen. Mangkèn karè 25 persen. Dâ' bânnya' buru dâ' Islam, alhamdulillah. Filipina, alhamdulillah. Presidenna makè ta' abhâjâng ngako Islam. Duterte, alhamdulillah, subhanallah. Buru dâ' emma sè ngajhâghân dâ' aghâma laèn, ya, ternyata ngallè dâ' Asia Afrika, termasuk Indonesia. Negara berkembang, bahkan negara miskin. Ya, kenapa? Ya, kalabân pes. Allahumma sholli ala Muhammad. Hati-hati. Ya, Rabbul pertama kali presiden, mulai tahun 2000, dhâddhiyâ presiden. Dari mereka sè kafir, kita bisa. Sè bânnya', sè bânnya', cella, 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 kayak terlibat politik. Akan ngèrèng hati-hati. Nah, kok tak bantah politik sekarang, para kaji, iman, ngèrèng Islam didahulukan. Al-Fakir yang mereka nak jujur. Seandainya bâdâ peluang kaangghuy orèng kafir maju dâ' pilpres bhâkal dâ'. Kafir calon presiden, Islam Muslim calon presiden. Mèlè Islam, mèlè kafir? Pakajâ. Islam kafir. Alhamdulillah. Sè Islam, sè kafir aberri' 500.000, malem lè'-mellè', lagu coblosan. Sè Islam ta' aberri' sakalè. Mèlè Islam, mèlè kafir? Aku aberri'. Aku. Aku. Aku tamoy dari Banjarmasin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Dari mana, Ibu, lo pilkada? Alhamdulillah, Kiai, gubernur lima periode Teguh Kristen, makè Islam. Alhamdulillah. Tapi kenapa DPR lagi kok? Ini tahun sakompor 80 persen Muslim, makè pon 50-50. Kafir saparo, Islam saparo. Ya, kenapa nih, kan? 50, oke. Cek, cek. Mereka soknya. Masya Allah, ngèrèng para Gusti. Itu dari mukaddimah sampai kok lupa. Karena setiap 5 tahun sekali kita punya kawin. Kedepankan Islam. Menggela, akhirnya kok Islam, Islam kok beda. Yang kita yang tak melek. Sè Islam tidak melek. Alhamdulillah. Sadaqallahul adzim. Ayat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil qiyamah wa ba'du. Para alim, para kiai, para ustaz, para tokoh, malakong sè molja sè nyambut Ibu Hedi Mahfud. beserta para jajaran takmir, berikut panitia, hadirin hadirat rahimakumullah. Asyukur Allah kalabân maos alhamdulillah. Acara mangkèn acara barokah, ziyadatul khair, tambah kabhâghusân. Salèngghi ghellâ' lesso. Mon sè bâdâ è masjid, apalè, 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 nyo'-nyo' soko. Sajân nyo'-nyo', sajân bânnya' ghânjhârânna. Al ajru bi qadril masyaqqah. Ghânjhârân abâ'na lessona. Sajân paya, sajân sakè' tentang sè toju', sajân bânnya' ghânjhârânna. Yakin ya, panjenengan. Sè dhâbuna Kanjeng Nabi, "Al ajru bi qadril masyaqqah." Mari kita kali. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Para tamu rahimakumullah. Acara barokah. Pangajiân bân acara sè maksiat bi' Allah jelas ta' padâ. Bân protokol ngetes mik, mon pangajiân ètek-tek mik, sè kalowar ponapa? Bismillah. Bismillah. Angka' sakonè' voltase, angka'. Bismillah. Bismillah. Sè kalowar lafaz kejjhâ' orkes. Bismillah. Ta' kèra. Cek, cek, cek. Satu, dua. Satu, dua. Iyâ, iyâ. Iyâ, iyâ. Iyâ, ojo. Maju kabbhi. Terlebih dua. Mana dikit ae. Protokol sudah ketua opa. Dimohon kepada segenap undangan yang merasa diundang oleh takmir masjid. Datang ke situ. Ta' kèra buru, arapa urusan swarga, ta' rasa kèng. Kèrèng. Dhâbu sè ghellâ' Kè Mahfud. Bhenteng kita kalabân bânnya' ghânjhârân, bânnya' ibadah. Acara barokah, kèng nambâna sè ghellâ', ampon cokop Kè Mahfud ghellâ'. Restoran. Kèng nambâna sakonè', bukan menyempurnakan. Barokah acara mangkèn tembus mandhâ' kalimat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna a'malal ahya' tu'radu 'ala abaihim wa 'ala 'asyairihim, in khairan hamidu wa istabsyaru, wa in syarran fayaquluna, Allahumma la tumithum hatta tahdiya hidayah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, sadhâjâ amal sè odi' pajhâng dâ' alam barzakh, pajhâng dâ' alam kobhur, bapa' dhân kaulâ, majhâdhi' dhân kaulâ, tatangghâ dhân kaulâ panjhennengngan, padâ mangkèn lowar biyasa. Bhunga, alhamdulillah, tangghâna hadir wa' ka pangajiân. Alhamdulillah. Ini alam barzakh mangkèn berpesta luar biasa. Bâdâ bhuju'-bhuju', bâdâ sè èpatèhaè. Sè èpatèhaè. Mèlos sadhâjâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Di samping sè odi', ta' mara sè odi'. Jhumbângan ghânjhârân. Nèka soal ngangguy desa nèka. Ngangguy desa. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Inna lillahi malaikatan." Allah bâdhuwân pan-bhândhân malaèkat, "yaqifuna fi sikakil Madinah." Sè neng-enneng jhâ'-pojhâ' neng man-kèman tempat, "yatlubuna majalisa dzikr," nyarè majlis dzikir, malaèkat. Malem mangkèn. Kapan tapangghi bân pangajiân padâ akompol kabbhi, halumu, halumu. Akompol, ponapa sè arèya malaèkat mangkèn? Mangkèn rebbhung bân malaèkat ta' padâ. Mator Allah, "Ya Allah, sapora'aghi. Sè rabu ka pangajiân, sè andi' dâ' pangajiân, sè rabu dâ' pangajiân, sè ngajhi." Allah mator, "Malem mangkèn, sapora kabbhi, usah tanya." Amin, Allahumma. Sapora kabbhi sè nyombhâ. Amin, Allahumma. Dhâbuna Allah. Mator polè malaèkat, "Ya Allah, kèng padâ hadir ka pangajiân, kèng dâpa' tèdung." Sapa jâ? Malèko è desa, tokang desa paya dulu. La malèko tèdung, kabur, Allah adhâbu, "Sapora kabbhi, bingkong. Sè andil dâ' pangajiân, nolong dâ' pangajiân. Sè penting nolong bhâghus, ta' nolong rok-ngerok." Alhamdulillah. Nèka insyaallah ajunan salamet dari virus. Insyaallah. Amin. Allahumma. Inang dan dhâbu sè ghellâ' nèka mabut. Kanjeng Nabi sè pernah adhâbu, Mon katemmowan bhâreng orèng sè andi' panyakèt nular, baca, "Bismillah tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Kaya apa? "Bismillah tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Kakè nular. Asalaman cara apa? Baca, Kanjeng Nabi sadhâ, pemerintah dulu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dijamin bân Rasulullah. Mangkana mon tarètan, saporana andi' panyakèt, tanganna korèng, lebbhu kabbhi. Èdina'aghi. Embu' andi' panyakèt nular, lebbhu kabbhi. Èdina'aghi. Embu' teppa' dhâghing budhu, ompama. Dhâghing jhubâ', ajârèng-cèdhân. Èdina'aghi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Bismillah tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah." Mè' pas dhâghing budhu, yâ, èdhi' ana bhunten. Pas dhâghing, toh, mangkèn dhâghing jhubâ', kan, itu para jârè, la, mangkèn. Coba kenapa? Dhârâ sekadar. Boleh, kecap. Kecap dulu. Ya, ada teh gini, apa tuh, gini? Ini beda daging. Dia tak kuat, apa yang seppo, apa pun. Menolak-nolak dalam, awas kalau Nabi, "Bismillah, tawakkaltu 'alallah, la haula wala quwwata illa billah." Abdhi sekedar boleh mangkèn pesta pora alam barzakh padâ bhunga kabbhi, amal bân aku. Nah, hadir ka pangajiân, nolong ka pangajiân, neng majlis zikir, neng pun kebulan swarga, al-masajid. Alhamdulillah. Tabâligghâ. Mon na' potona korang ajhâr dâ' Allah, alako maksiat Allah, mereka alam barzakh ribut jhughân. Dâlem dhâbu, "Ya Allah, jhâ' pasèdhâ'aghi na' poto kaulâ, ponakan dhân kaulâ, kompoy dhân kaulâ, ta' dâlâ sadar, ya Allah." Kèng ta' onèng mereka, jhâ' lakar alam barzakh gawat kaangghuy orèng ahli adzab, èsèksa bân Allah. Kapan dâpa' alam barzakh, molè aghi ta' pajâ langsung sanyama bhumè, pas kènè' sakalè ngadâ', èkèpè', monyè tolar ta' mator, ancor dhâddhi abu, bungkol polè, èkèpè', polè. Kèng ta' onèng, ya Allah, dhunnya kaulâ èkala' bân ana' kaulâ. Roma èkennengngè, les-bâlessânna. Bân kaulâ èpapanas bân apa bhâdhân kaulâ. Nèka rowadhâ alam barzakh, ya. Di samping abâ' membentengi diri, kaangghuy long-polong sè ka sowarghâ. Amin, Allahumma. Alam barzakh ngèrèng jangan dinodai. Para rabu rahimakumullah. Mator ghellâ' è alam barzakh sangat bhunga. È panjhennengngan jhughân sangat bhunga. Apa-napa acara mangkèn ka'dinto tonjolon luar biasa. Sombhângan bârâmpa, Lurah? Empa'. Tello'. Alam bâ' tello'. Langkong mon tello' jhâ' 15.000, pa' polo lèma', yâ. Jhâ' 5.000. Nah, jhâ' 10.000. Iki dengan kiyang ka gampang nih, ya, Mas, ya. Langkong 15.000, yâ. Tapè dina 45.000, Bang, bersihkan apa oleh? Alhamdulillah. Ya, ghânjhârânna luar biasa. Pernah bâdâ dialog antara Allah dan Rasulullah. Allah adhâbu, "Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Muhammad, ommaddhâ bâ'na alako sèttong kalakowan, èbâles sèttong bân sèngko'. Sèttong bâles sèttong. Mon 50.000, 10 berkah. Bânnè, mon 50.000 jumlana, èbâles 50.000 kèya. Kan 15.000, Pak. Per berkah, kalè tello', Pak, bâlâ. Iyâ, ini ngomong kurang 50, Pak. Tako' dukun laènan, loh. Bersih daging, bersih ajâm, belanja kampung larangan, belanja koran, terus telor. Iyâ, separo, Pak. Iyâ, buwâ'-buwâ' bân kèng buwâ'-buwâ'na kelucu di pasar. Ya, tak aja, nggak kasar. Ya, lo coba. Ada pengajian. Nyari barokah. Jadi, preman pakai buka. Ada. Enak, enak, ya. Yo, tuh, ini corona iki, ya. Yo, bico nyaman, ya. Enak, tuh. Allahumma sholli ala Muhammad. Qala, "Hadza qalilun fi haqqi ummati, ya Allah." Sèttong èbâles sèttong. Korang, ya Allah. Ma' kako' mon ghânjhârân sakonè', ommat Madinah, bânnè biduwâ bârâ'. Bâgi nè'-kènè' ommat abdhina sè molaè ngellè. Tambâi Allah, ta' ridho abdhina bâdâ sèttong ommat abdhina bânnè biduwâ bârâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, sè maso' naraka, orèng Muhammad èngghi. Allah ajâwâb, adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. Ulaika yu'tauna ajrahum marrataini bima sabaru. Muhammad, mon sèttong, bâdâ sèttong orèng bi' engko' èambâ'âghi. Sèttong bâris duwâ'. Moghâ tambâ. Moghâ bârâmpa? Moghâ sèttong. Mon sè katèmbhung bâdâ bârâmpa? Satos. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi ghi' korang malolo demi ommat. Adhâbu polè Rasul, "Hadza qalilun fi haqqi ummati," ghi' korang Muhammad, èngghi ya Rabb, sakonè' dhimèn ya Allah, pabânnya'aghi nèka Rasulullah. Mangkat pabâdâ, asholawat, akoro èghu. Ya Nabi, salam alaika. Oh, ya. Kurang betul. Betul kata Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad, sèttong bâris duwâ'. Korang, ya Allah. Ghi' korang. Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Muhammad, bi' engko' èambâ'âghi Muhammad. Sèttong bâris 10. Sèttong bâris 10. Moghâ saparapa? Sanga'. Moghâ sanga'. Mon sè katèmbhung bâris 10. 500. 2 juta. Oh. Kèdingngaghi, kèdingngaghi. Ta' bisa jawabannya. Ada matematik. Terrossaghi lagi. Rasul ghi' pagghun mator ka Allah. Korang, ya Allah, korang. Ghi' korang, korang. Allah adhâbu, Bismillahirrahmanirrahim. Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah. Kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha'. Wallahu wasi'un 'alim. Dhâbuna Allah, Muhammad, ommat bâ'na Muhammad, asadhâka sèttong, asadhâka sèttong, padâna orèng atanè, nabur le'as. Sè atanè, nèng, atanè, ta' kèra onèng. Nabur le'as sèttong, tombu binis. Yallè panjhâ'aghi rajâ, rajâ, rajâ. Napa rajâ, aranca' pètto', pas èdingngaghi, è kosong tanè, bân. Pètto' panèka sèttong lanca' maso' 100, kalaghi pètto' 700. Pètto' 700 bârâmpa, dâ? Buka mara kalkulator, buka. Allah, ya Rabbi, nèka Rasul, ma' tako' sèttong ommat maso' naraka. Carèmè, bânnè Nabi Isa malolo, carèmè. Bânnè Nabi Musa malolo, carèmè, ya Allah. Abâlâ ommat Rasul. Saporana, bânnya' dhâbu beliau, ya Allah. Rasul èberri' sèttong bâris 700, ghi' korang. Ghi' korang. Apa dhâbu? Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana, fayudha'ifahu lahu, fayudha'ifahu lahu adh'afan katsira. Muhammad, bânnè 700, padobel bân engko' Muhammad. Èpadobel, èpadobel. Tergantung keikhlasan. Ikhlas sakonè', dobel sakonè'. Ikhlas tèngghi, dobel bânnya'. Duh, padâ remma sè dison. Padahal son panèka mon mantan, pamana, 1,5 juta. Kapan pangajiân, 2 juta. Welpot nyaman gitu. Nèka sombongan, ora sombongan. Oh, gratis. Mon nyewa 1,5 juta, kadhâ'aghi 700. Belum begitu. Allahu Akbar. Bahkan Rasul ghi' mator polè. Ghi' korang malolo Kanjeng Nabi. Innama yuwaffaunas sabiruna bighairi hisab. bâli sèngko' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, bilbi mangkèn. La jhâman Gus ghellâ' Kè Mahfud arowa ta' karon. Paghi' bisa berjuang, mabâdâ acara remaja masjid digalakkan. Alhamdulillah, dâ' molè kasennengngan ka masjid. Subhanallah. Nèka jhân bânnya', jhân rajâ, bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man ahya sunnati 'inda fasadi ummati, lahu ajru mi'ati syahid." Sapa-sapa di-budi tentang sunnah, antaranya apa, kajian berjamaah, bânnya' amal-amal saè, èdi-odi, ghânjhârânna padâ bân orèng sè matè syahid 100 bighi' akhèr jhâman kadhi mangkèn. Para' kiamat. Para' kiamat. Ghânjhârânna sakalèyan padâ bân orèng matè syahid 100 bighi'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa ghânjhârânna matè syahid? Èbâca saporè bân di antaranya haqqus syafa'ah li sab'ina min ailatihi. Orèng sè syahid, waktu arè kiamat, bisa aberri' pertolongan kaangghuy keluargana. Bârâmpa? 70. Bârâmpa? Ghulâ paman matè syahid, ompama ana' ghulâ maka nolaka, ampon malaèkat, nèka lambâ', ampon, ayo, ayo, ayo. Capek, betul? Jadi, sè rabu mangkèn nèka, langsung matè, jadi, akhir. Nyembelih odi', amin, Allahumma. Bisa ajuwa, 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 ajuwa. Alhamdulillah. 70. Kalaghi sapos, 7.000. Subhanallah. Orèng sè syahid, bângku neng sowarghâ berhak ngaollè 73 bidadari. Itu. Mon 100 syahid, 7.300 bidadari. Ada ambu sekali ngomong. Pokoknya ambu keburu, aku tuh, mulai pujian mulai sih kamu. Sudah, 7.300. Ada tau buku yang suara. Apa bunyinya? Nah, sekarang kita tenang. Tapi, saya tak berden. Assalamualaikum, ya, jawab, belum boleh. Apa mata? Suatu. Tahu. Ya, enak sakit. Dari bego. Masuk akal. Masuk. Nyongngo' tontonan, nyongngo' dagelan, nyongngo' pelawak, ama-ama, liliput. Mulai cè' kersa apa? Soko bibir kabeh kan, renggi. Cè' kersa kabeh, ada di contoh-contoh, oleh suatu siapa? Mantap, Syafi'i, amin, Allahumma. Tinggal paling terakhir. Akhir zaman, pendapat masih. Memang kita para kiamat, tentang sini banyak keluar. Tidak pernah ibu berbagi, saya mau tinggal makbul. Dan guna memandang banyak. Sukuni itu. Allahumma sholli ala Muhammad. Para guru rahimakumullah. Di antara tanda akhir zaman, nomor satu, al-amradul mu'diyal muqtasir. Merajalela penyakit-penyakit sè menular dan luar biasa. Hamba pon panjhennengngan bhunten kaulâ pon èmot bâdâ buru-buru. Ta' sehebat mangkèn, kèra bâi. Bâdâ ras sè terlalu buru. Ta' sehebat mangkèn. Mangkèn pas bâdâ laèn, COVID-19. Bâdâ nyaman. COVID-19, COVID-19. Tanangnga, "Bismillahirrahmanirrahim. Allah. La haula wala quwwata illa billah." Langsung nang takbir. Wah, wah. Maso' lesso, kayak apa pikir dia melulu. Masa ada Allah, itu mesti kita terima. Allahumma shalli ala Muhammad. Novel Corona, COVID-19. Bahkan ulama bersabda, bu, nyaman apa? Ana, amar ma'ruf nahi mungkar. Marènta bhâghus, alarang kaghubâ'ân. Misalnya contoh, ternyata di Wuhan itu ada muslim, kita ini. Di China. Kalau itu Cina, kan? Kalau Inggris kan China. Presiden kan Xi Jinping. Di Cina sendiri, di Wuhan, tempat virus kènto, bârâng Islam, kita masuk, arapa tako', virus kènto, kenapa? Setan. Setan. Yang setan juga bâdâ dâ' kiyaè, dâ' ustad, bâdâ neng Wuhan kèya, orèng Islam. Bâdâ bânnya', iyâ kok, enjâ', arapa engko' tako'? Orèng Islam, awudu, asholat, pèra' panas kok menyemah. Ya, gelebur kok dia. Ngalè dâ', ngalè kesalahan. Bahwa Islam di Indonesia, dan Islam yang tak baca, kan ini. Bergerak orang Islam. Ini jadi corona juga. Sama corona, corona. Menyebut corona, sing ngalè corona, corona ini berarti. Ya, kerja beli mana, beli mana, apa, aset. Allahumma shalli ala Muhammad. Terus ghellâ' sampè' merrè. Apa napa? Umroh, haji. Kanjeng Nabi pernah dawuh ini, akhir zaman, para kiamat, Mekah, Madinah bakal seppè. Bapak pun mati. Siapa? Kiamat apa? Jangan meleng. Tiba di sekarang. Kalah kabeh orèng. Palèng ghântheng, palèng ghâghâ, palèng angko, palèng angko ada. Ada manusia. Di sini sekolah lokal, ya sombong kan. Ora coba, ora lokal. Ala itu, kok beda kan? Ya sombong kan. Itu kebiasaan. Aduh, sè berhak sombong Allah Subhanahu. Ih, merdeka. Depan-depan, enggak. Ternyata tanda kiamat juga. Contoh lain, tanda lain bermunculan. Akhir zaman, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Qaumun khaslatan anjahumullahu yaumal qiyamah minan nar." Berdua kaum bakal selamat dari apoy neraka. Nomor sèttong, qaumun yuqatilunal Hinda. Kaum sè merangi orèng India, orèng Hindu. Berkata, aperang, aperang India, yang Islam odi' bânnya', kèng bânnya' buru sèdhâ gara-gara orèng Hindu. Makin perang ribut memperjuangkan Islam, India, Pakistan, semak-semak oleh Bangladesh, oleh Afghanistan. Berapa ribu mangkèn. Dârem orèng Madhurâ. Dârem Indonesia. Dârem orèng Buara Bârâ'. Ta' nolongana, ya nolongè. Mangkat India. Ta' sama mangkat lagi ongkos. Ta' kèra bagi pemerintah. Orèng itu dia. Moga mandhâr solusi terbaik Islam pagghun mennang. Amin. Allahumma. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Ya Allah, pamennangngaghi Islam bân kaum muslimin. Amin. Allahumma. Wa ahlikil kafarata. Pancurraghi orèng-orèng kafir bân orèng musyrik. Amin. Allahumma. Amin. Panjhennengngan. Ya masjid, du'a, tambâi pokok-pokok. Asojud ka Allah, subhanallah wa bihamdi, terus lagi 11 kali, maos tasbih. Langsung mator, "Ya Allah, pancurraghi India, ya Allah. Pancurraghi Ceko, ya Allah." Tarap yang buruk, kondé. Ceko ulama, selain Syafi'i, tapi yang buruk itu tarap. Tak tahu tarap. Tak tahu apa-apa. Oh, apa? Pancurraghi India. Roh Ceko itu. Yang hidup roh kan, pancurraghi. Belis lah. Belis. Dan kaulâ mon la padâ film India, mon la kan libur bagi India. Termasuk kaulâ libur juga film India. Seneng kan ganteng tidak? Kapan mangkèn Kento mèkè ora bi. Jujur, jujur, tapi. Pakai, pakai. Beli. Masya Allah. Apa nèka kèng èghâjâ? Nèka yakin, yakin. Beli sapa? Yang jelas kebanyakan artis India itu kebanyakan orang yang Hindu, walaupun banyak orang Islam. Sehingga artis-artis termasuk Shah Rukh Khan, Satria Tanah. Islam kita beliau, tapi ada pol, Pak. Ya, pol banyak. Ini Shah Rukh Khan saja, yang banyak sekali. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor dua, qaumun yaqtuluna Isa ibn Maryam, belum terjadi. Kaum sè noro' Nabi Isa, selamat kawan. Bakal datang, bakal rabu, rabu, akhir zaman Nabi Isa. Pengamat èpon sè kiamat kento, percaya ndak percaya, kita mari waspada. Jadi, daripada kabar dan kaula, mangkèn ta' sampè' 40 taon lagi. Kiamat bisa maju, mundur, insya Allah sebentar. Terdiri sama Allah. Èpon prediksi ulama, èpon lapor sekitar itu. Allah sholli ala Muhammad. Jadi, mon umur 20, sè matè umur 60, nyapo kèya? Nyapo kèya? Nyapo kèya? Kiamat. Ih, ini kèya, eh. Kiamat. Dan kaula, insya Allah, Ki Mahfud ada bentar umur 56 kèya. Nèkè. Jadi, mon 40 taon lagi, tanya apa tuh, Bu? Ki, kamu tak kok sudah di rumah. Tapi tanya apa, insya Allah, tuh, Bu. Amin, Allahumma. Ya, bener, tidak mau tanya, mau penting siap. Lebih baik. Bahkan walaupun hadisnya hadis dhaif, dhaif hadisnya. Tapi ulama yang lagi juga, tapi lagi ngaji. Allah sholli ala Muhammad. Kepada Pak ini, di akhir zaman itu, bâdâ planet sè tugas bân Allah. Bâdâ meteor, bâdâ planet sè tugas bân Allah kaangghuy ngantem bhumè. Akhir zaman. Nah, sè dhaif, cuma ta' para pamrè abâ' nasir. Ternyata mangkèn ilmuwan NASA mator. Ilmuwan ruang angkasa. Mangkèn bâdâ planet perbang menuju bumi, majendher bumi. Bilâ sè dâpa'? Bulan April 2020. Berapa ya? Bulan. 11 arè. Èpon dhâbu polè, sè jendhârân ghellâ', èpon hadis kento, malem tangghâl 15 malem Jumat. Nèka umum bhândhâ ghellâ' para mennang. Ya Allah, ma' persis, ma' persis. Ya Allah, adâ' remma. Adâ' remma, tao. Lah, siapa lagi? Èpajendhâr ta' napa? Bulan puasa. Asojud Allah, tarawih. Jendhâr lama. Adâ' apa? Ta' napa. Panjhennengngan nang matè ngènom mabuk, kana zina, pajhâr, pacor. Apa gunana? Ta' tako'-tako', la, bilâ kita. Malem tangghâl 15 bulân Pasa, sè majendhâr bhumè. Sè mandhâr ka duwâ' arah, mandhâr ka tempat laèn. Amin. Orèng kafir, amin. Ayo, Pasa, persiapkan mulai sekarang. Nèka aèng kompor, copot mudhâ kènè' cara dulu. Tarawih bâ' di-budi, darusan bâ' di-budi. Bâ' kadâ' apa? Nyarè tong, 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 tong. Lomba takbir. Wih, takbir, mulai latihan kayu. Dâgâ, ta' tarawih, dâgâ ta' terus. Nah, apa kayu? Alhamdulillah, juara. Ada. Ada, alhamdulillah. Itu pola dia. Tapi tangi. Ini kurang. Apa dia sekali tahu? Apa orang latihan takbir? Di rumah. Ya, ketika berdua bertemu, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tunduk, tunduk, tunduk. Nunggu, kapan takbir? Ahli kubur, masjid takbir. Telas, telas. Untung mereka. Aduh, Bu, ini telas, bro, anak, latihan takbir. Kok jadi benar? Iya, kok. Suara baru, alhamdulillah. Pada boy. Tengkar-tengkar kakek takbir lah. Pak Majel lah, Mas. Tahu, sakit gigi. Ini apa? Allahumma shalli ala Muhammad. Akhir È sampèng Mekkah seppè, ampon la abit, ponapa? Mekkah, dhâbuna Kanjeng Nabi, abâng-lobâng. Abâng ongghu sè dâpa', abâng-lobâng Mekkah. Bârâmpa terowongan, terowongan, terowongan. Dâlân orèng laèn, dâlân embe' laèn, dâlân onta laèn, dâlân sepur laèn, dâlân bis laèn, dâlân orèng ajhâlân laèn. Sèpa? Ka'bah bhâkal tadâ' jâng-bâjânganna. Mèlana jâng-bâjânganna. Dâri tèngghi bân ghunong bângonanna. Ka'bah nèka tadâ' jâng-bâjânganna. Akan jhâman dâpa' kok. Mangkèn. Nabi, kabâlâ. Mangkana abâ' marè siap-siap. Siap sè buru, bâbâ. Siap ibadah, siap bânjâr, bâbâ. Zaharatil qiniyat wal ma'azif wa syuribatil khumur. Itu berkata Nabi, akhir zaman, negara Arab, kota-kota Arab, Arab Saudi khususnya, bahkan kota Rasul, Madinah, kota yang dibanggakan, tempat yang dibanggakan, sucikan umat Islam, ternyata makin lain. Banyak penyanyi-penyanyi datang ke sana, konser di sana, bahkan hibur lagu-lagu setan dengan lighting yang sangat cantik dari mancanegara. Joget-joget bengkang, semma' bân Madinah Munawwarah. Terros Rasul akhir zaman, umuru Baitul Maqdis wa kharabu Yasrib. Akhir zaman, sè bhâkal maju, sè bhâkal makmur, sè bhâkal hebat, bânnè Mekkah, Madinah, bânnè negara Arab, ternyata mangkèn yang sedang dijajah Israel. Kenapa? Palestina. Wa kharabuha Yasrib, sè bhâkal ancor Madinatul Munawwarah, kota Rasul, bhâkal ancor. Bânnè masjid sè ancor, masyarakat. Budaya kalampar aobâ mangkèn. Nèka kota yang kucadang pon bânnya' tadâ' mangkèn, binè' sè biasa, binè' ollè aksen sepak bola, macam-macam pon terjadi di bisa. Sè nyata, sè nyata mangkèn perebutan kekuasaan di sana. Putra Mahkota Salman, ulama bânnya' terbunuh, bahkan kejadian ini sapopona èpenjara, tako' kudeta. Kita mulai bisa maos, insyaallah, Allah. Ada yang nyari-nyari. Tako', rasa tako', rasa dulu. Ya, asli tako'. Sè paling penting dipersiapkan bahwa abâ' bhâkal sèdhâ. Sè parappa'na, bâjâ Salema. Oh, nèka pon. Hari ulang tahun sholat mangkèn, Salema. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, kalabân Subuh. Sè asarra 50, Bu. Seandainya 50 pagghun, Kanjeng Nabi mengiyakan, ta' poron mator ka tor-bâtoron, pagghun 50, niscaya ta' sempat alako. Apa-napa? Bân 17 mennit ada. Wajah boleh. Robinnya burung, ya. Ongghu burung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa aja? Pun mat. Ada boleh. Ya, apa sajinya? Ya, apa sih terima kasih? Alhamdulillah, mangkèn zuhur sampai asar, tidak waktu ada. Kurang maghrib sekali. Kita mikir. Ya, noro' anak SD, TK, udah apa lagi? Zuhur kerepotan, asar bepergian, maghrib kecapean, isya ketiduran, subuh kesiangan. Apa jam sekali kereta? Oh, Islam, Islam. Apa aja? Kita kok ditanya sih. Siapa aja lah? Ada terjadi corona. Ongghu. Makbul serangan corona pertama yang tidak dekat kepada Allah Subhanahu. Para Gusti, barangkali kita bisa berbagi, mengenai sekolah, berkah, bermanfaat. Amin.